الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. حضرات السادة، أساتذتنا الفضلاء، آبائنا وأمهاتنا، أصدقائي الأعزاء، أينما كنتم، نأخذ هذه الفرصة لنقدم لكم عيدنا التعازي بحلول عيد الأضحى المبارك، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل دعاءنا، أن يوفقنا لما يحب ويرضى، وأن يشفي مرضانا ومرضى المسلمين، وأن ينصر المجاهدين في كل مكان، وأن يسهل لنا مما نريد، وينجينا مما نخاف، ويوفقنا خاصة أولادنا وبناتنا. فنسأل الله أن يفرج هم المهمومين وينفس كرب المكروبين، يقضي الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين، وأن ينصر الشعب القمر وجميع بلاد المسلمين والمسلمات، وأن يريح ويفرح الشعب القمر بهلاك الظالم عثمان غزالي. Je vais prendre cette occasion pour vous souhaiter, mes familles, bon Eid al-Adha al-Mubarak. وأسأل الله العظيم, en demandant à Allah سبحانه وتعالى qu'il nous pardonne et qu'il nous facilite tout ce qu'on a besoin, que ceux qui nous ont précédés sont déjà au paradis, اللهم آمين. Ceux qui sont malades, qu'Allah les guérisse et qu'il nous facilite l'année prochaine qu'on soit parmi les pèlerins et qu'il accepte le pèlerinage de ceux qui y sont aujourd'hui, إن شاء الله تبارك وتعالى, qu'il détruise les ennemis et qu'il nous facilite tout ce que on souhaite, comme il nous a réunis aujourd'hui dans les mosquées, dans les espaces, pour remercier Allah سبحانه وتعالى, qu'il nous réunisse ensemble dans son paradis. اللهم آمين. Ladies and gentlemen, I have to tell you that you know that is the best day of the Muslim world. So I have to tell you, Eid Mubarak أو عيد الأضحى المبارك. Kwezi watukufu, iyo ada ohatru dju usiku hama lelo, odja pvanu rirenge dakika mbili, rireze fami zahatru, rimbushiriyeni Eid al-Adha al-Mubarak. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ike harisamihi hama de miadi yayirenga usiku wa djana ya uka wandru wala wandru mwamba ntsi waumbe, ba ngwadjo hudja wadofanya zibutala na umana, bahi ngamumnikoni miadi inu pvangu ya uka warantsi emidji yahao, warantsi zentsi zahao, wabaliya haina wakanisho, ili hudja hunu Maka wadje waombe dua. O watsu hudja, ngamwaona wontsi pia wafunge tsumu ya Arafa, wabaki ngwaudjuma ushukuriya, ngwaudjuma uomba dua, ngwaudjuma haina ndrongoo za kheri waziombeleyao. Apvo nge pvangu ngamumnikoni miadi ya ukati wasamihi. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ike ngasi miongoni mwa wandru pvoko wasamihilwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala emadhambi, ematiti, remahuu, reyapvenuha, reyatsatsaya. Mwenyezi Mungu yarehemu owahisa wahafa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye owalo wawade wahundrane na unono. Owalo harumwa taabu Mnyezi Mngu yazitowe, owatsondolani Mngu yawasahilishe, yahifadhwi khaswatan, khaswatan ndo wana, yahifadhwi khaswatan ndo wana. Mnyezi Mngu nadjaanliye wana wanu, yaripvao wake wana waswilihifu, wake wana wa baraka, yawasome zidjo uwafai, djeri ndo waona ndro, eka Mngu apvendze. Mnyezi Mngu yadjaanliye he namna yatsanganya emaisilamu Makkatal Mukarrama, yadje yari ipvehe omahalani ho pvatru, yadje yadjaanliye ike ngaridjo tsanganyiha sontsi pia harumwa embepvo. Nibushiriye haina mndru wekayao ngena imani, ngena irumbi, ngena usilamu, ngusikiniyo entsi yahatru, yapvo amonao we mwanama mtukufu Kabosh, ikayao mi umwandza ha Mnyezi Mngu, ye unandza ha Mnyezi Mngu, na nyinyi wontsi pia, Mnyezi Mngu yadje yarifurahishe haraka pvanu. Ho mwangamiyo yaho wandru wangamizao entsi, ba ngapvo wandru ikayao kwadja zingara, eka tsi nde e colère yahangu, zuki wangu haonesa ukana e colère yahaho inu colère sainte, inu colère wekayao ngeyo justifié, hauka kutsushinda usupporter utsoona wandru wafumwa hama nuni, kutsushinda usupporter utsoona wandru wafungwa bure, kutsushinda wasupporter utsoona wandru watolwa muhazini bure, kutsushinda wastahamili waona wandru wafanye hazi wake kwalipvwa, wandru watolwa pvontsi dju, wandru watsorenga miliari watsozitafanya, na apvo ngapvo walunandza ezeno ezo zontsi pia zitsongeza wakati mndru ngulapvizo, pvo mndru yatsoushinda yawatowa, raauni yentsi yahatru. Usiku wa djana, tsiono wandru wendji wa Komori wapashiya meli, ngapvo wandru waume, ngapvo wandru washe. Ezeno izo zontsi pia izo ndrongoo wekayao, ika ulazimu haina mwanadamu isilamu, zimtre juhudi yahisi yauka unu udziro uliyo. Sha bi idhnillahi, Mnyezi Mngu ngudjorinika eza kheri, bi idhnillahi lkarim. Apvo nge, hama nde namna monao ngamdjo profiter nishukuriye o wanama watukufu wahe Azhari Sharif, ikayao wende na ufanya pvao laho wandru wasomeya Azhar. Leo waonesa uka nge ilazimiyo, ngammonao ele pvao bililiyo, wandru waume ngwapvayo kindru ushe, wandru washe ngwapvayo kindru ume, wandru wamba ngwapvaya, ngwaendo wazi. Apvo nge, wananyasi ikayao ngwadjihundra hunu Farantsa wahe Azhari Sharif, wende na urenga initiative ya ufanya pvao laho wanazioni wa Azhar, mdrumme yo upvaya kandu, yo upvaya djoho, yo upvaya djuba, yo upvaya costume, yo upvaya djini, sha mdrumme eka ndo pvaya nguo ye isisa pvontsi, mdrumme eka ndo tra mikunku, mdrumme eka ndo tra nkame, mdrumme eka ndo tra mapvere shihwi. Nge lazimiyo riredjeye hayati ne haiba yahe maisilamu pvwa rahufiriliwa. Ba pvaha bese ko wandru wadungana, mdrumme ne mdrumshe, bese haina mdru wadjo amba unike izo watriya, ba izo bese ngezidjo undjisa emihono na izo zontsi pia. Wandru washe na wadjisitiri, ba ngammonao eze mali wandru wazilatsa zinu pia, ili wandru wende wapvangulwe madhambi yahao. Apvo nge, eka mndru ngudjo shinda ke kafanye madhambi yanu, ba mndru katsudjuka ngudjo hundra mali, ba hi kayiri, kayiri, o wandru washe wadjuwe ba pvo ngamdjuo ka pvo shile ngondo ya hale, esha kange shidjuka hwende ze ntsu zinu, baada eidi isa ilawa, yapvo apvasa wandru ngwaenda wafikiri haina mndru ele pvaubi yadjo kandza yapvaye, haina mndru israfi yadjo kahandza, haina mndru yadjo kahandza yatsifanye ndrongoo, eka tsi ndo ubaki, yadje, yaoneze mali yadjo kandza yazitowe ne madjimbo yadjo kandza yahifadhwi. Haizo watukufu, ngedjo ulazimu rifanye haina zofanya, wandru waangalie wana ndrongoo wadjo ushinda rirentse kiburi, ya uka mimi ngamwandzo nifanye hama ndopvi, ngamwandzo nifanye mdjumwa ndopvi, mi ngamwandzo nilole mdjumwa ndopvi, mi ngamwandzo nitowe mdjumwa ndopvi, mi ngamwandzo nibaliye biye za nyongo hama zono, nde mi ngamwandzo nikaze kofi ya mapesa. Eze ndrongoo izo zontsi pia zitsongeza wandru ngwahiso wanayi, hele pvapva, heze husuda. Haina ndrongoo mndru yalo nizo dahoni, mndru katso zifilme yazitowa, ulemengu waziona, ba ngapvo wadjo andza mbapvi ya mada ila, kwatsohundra, weze husuda ngizo, eze niyabi ngizo. Mnyezi Mngu ngudjo lipva ndro, wandru washe hatru wontsi pia yawabarikishe, no wadzadze hatru. Mnyezi Mngu ngudjo resheya, owarizaya, owaritrendeya, ike Mnyezi Mngu yawarehemu. Yadje yaritsanganye pvwadzima nao harumwa mbepvo, apvo nge ngudjo rihifadhwi, rike na muo, riredjeyi harumwa entsi yahatru yarifurahishe, ya uka hata hedji kaulazimu ntsi hama nde ya Komori rilo washashi, Eka ngapvo ze moyens, owandzo wende, wende sha ya umahadisi, uwo muyelewo, iyo ilmu. Djana tsidungu hutuba waka uombeleya Azali, ne gouvernement yahahe, sirikali yahahe, no Wakomori. Omwandoni, eka mndru harenge, wandru hamba Mngu nawafikishe, owari tawaliya. Sha eka idja wakati wala wandru waritawaliya waombelewa dua, waokohe, wafanye za lazimu, yende hata kwatsu ishiliya, basi omwisizoni, wandru udjo uomba uka Mngu nawatowe yapvehe wandru wadji, wadjo ukana irumbi, wadjo ukana niya ndjema. Eka Mkomori haisa harambuwa ya uka owandru wanu ngwao pvanu, hauhiba, haurahitswa, haufanya haina ndrongo mbi, yapvo wandru hamba Mngu nawangamize, dje namna wangamiza owandru wadji. Hama nde namna yangamiza Firauna na wawontsi piya. Mnyezi Mngu hapvehe mifano harumwa Kur'ani. Owandru waikayao ngwatsungu hamba na mtwi, na mtwi, na mtwi. Mndru twi mndru waikayao humwakili yende, haufanyiliye ndrongo, eke hende hauamrisha ndjema, wandru mdwimiliya wamsaidiye. Sha mndru waikayao kamdja mruma, harenge ha nvuu, harudi ngu mrendoni nayi. Yapvo kapvatsi twaa yapvo, hauka yambwa لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Ye wakairi baada Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, wakati yaliwa, kadjadjisindi, hauka mi ndo uko ushefu wa pvasa ba Mtrume haisa hafu, sho wandru wamba enda, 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 enda. Basi ho msizoni hamba mi tsi nde wakairi raha nanyi, sha munli. Apvo nge eka ngamfanyo ndjema namnisaidiye nizifanye, eka ngamfanyo mbi namniziye haraka. Iyo nde hutuba muhimu ya mwando ya Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ewahatru karidja mpvuwa, nasi izo yarirenda karidja samihi, sha harudi tsena ngu continuer, ngapvo wandru wafanyo unafiki, na mwangaliyo wana wa Komori, ra wandru wa umira, wandru washe, wende wapashiya meli, wamba ngasina mifumo harumwa ive ideti inu, hama mfiza pvahizi wa uhama nuni zilo pula ye. Zila piya mana wandru wala warenge ze risque zila hende wandru waume na wandru washe. Nde maesha madziro, ndo umavu twamaya, ndo utsindzifu twamaya, waikayao kapvatsi uono avenir yahahe, mndru hadjihundru kairi yadjire barini, yende yafe barini, hau yalwa ni mfi, no yatsibaki, hadja haremwa mzinga, au hadja hatrwa mndro, au hadja harengwa henda vurizwa isimani, au hadja haviolewa, owarenda izo wawapvuliliya wende zao. Haizo, ntsihise twamaya, Mnyezi Mngu ngodjo mhifadhwini, yamnikeni umuri mle, haina mndru wekaya ngwandzizo ntsi yahatru kheri, haina mndru wano, haina mndru wano rikena daula ya haki harumwa entsi yahatru, idjo ukana madji, rikena mwenje, rikena msomo, rikena unono, rikena mahakama, haina mndru yahundrane nezi haki za kibinadamu. Mnyezi Mngu yadjaaliye wa Komori wadwe udjuwa ele funvu pvandwa mwana lahe diaspora, owandru walo pvondze. Watsohula, watsohunwa, sha haina wahundra, waeshelea owandru wadji. Eze diaspora izi ndrwadji. Wao haina pvahanu mndru yahadja nguhulo nyumba, hafanye maesha, hadiwaza. Haenshi, hamba mimi ntsina ndrongo hula, tsiparo kana mndru hula hafu basi. Yapvo pvatru ngaridjoka hufa, sha shinu irumbi, nde mani yarivumbuwa wentsi yahatru, sha mndru yadjoka pvahanu nguhundro mba indru hali, nguhundro mwenje, nguhundro madji, nguhundro lapitali, wana ngwasomao ndro, ntsudjuwa mndru yadjo djizingamanye, na ufikiri wandru wadungo henda oreme ya koti wala uwahibiyo, na umpuliya zigelegele, na umhaliya matapi, wandru waona wadjuwe ukana ibtisam, ndo utsofumbariya, harumwa dhwalimu, iyo tsi ndjema, o kodjamba umhaliya hiri, kodjamba humlalika, kodjamba humreme ya koti. Ala kulli hali, haina udjoka andzize ntsi yahatru kheri, Mnyezi Mngu ngodjo mnika yaruwaswilishe, odjoka uyandziza shari, Mnyezi Mngu ngodjo mredjeza sho, ngamdungao ze darasa, ye mafundi watru, watukufu, mazuki watru, Fadilat al-Ustadh Mbeshezi, tsuwo ngwao yapvo, ngwamwambiyao nizo, na mtsahe haki mahala iliyo, mwisaidiye, mtsahe shari mahala shiliyo, mwaninisho. Apvo nge, Mnyezi Mngu ngudjo rinike za kheri, eka Mngu yapvendze, rike izo raona, riono, Mnyezi Mngu baada pvanu, yasulaje wa Komori ba walemewa uona mayi, yaritole madhwalimu wanu, yadje yaritsanganye rifurahi, rike ntsi ya mastehi, rike ntsi ya unono, ntsi ya urahafu, ntsi ya msomo, ntsi ya baraka. Ba Mnyezi Mngu nde yarambiya, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Yapvo, kana ushanje, eka karidjaziya unafiki, raziya protocole ya ndrabo, raziya hotsodo reme ya koti na zigelegele, owangamizo wana, owariuliliyao, owarifungiyao, nge lazimu iyo, haina mndru yadjuwe eza stahiki, yazinusuru sha ritsibaki harumwa protocole ya dhulma, ritsibaki harumwa protocole ya usaidiya wandru waikayao kwatsina irumbi, eka tsi nde eze mba zahao, izo nde zawamfilisha, na madharau, na boneyo. فنسأل الله العظيم جل في علاه أن يفرج همنا. اللهم آمين، ويسهل لنا مما نريد، وينجينا مما نخاف، بفضلك يا لطيف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والعفو منكم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام، يا ربي أعدها كل الأعوام. وفاز كل من صلى وصام. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. فجئت يا عيد بالخير والبشرى، فأنت لنا اليوم فرحتنا الكبرى. تجمع الأحباب لنصنع الفجر. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا.